Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih. Pasal kedua tentang adab adalah adab-adab urang yang alim. Maksudnya, adab-adab seorang guru. Nah, jadi adab ini adalah buah daripada ilmu. Nah, sebagaimana pohon itu kada barataan babuah, maka orang-orang bailmu tu kada barataan nang beradab. Karena al-adab fauqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Setiap orang beradab pasti bailmu. Tapi bila orang bailmu belum tentu beradab. Karena sekali lagi adab adalah buah daripada ilmu. Jika engkau seorang guru, maka hendaklah engkau jaga adab-adab ini. Imam Ghazali menyebutkan dalam kitab ini ada 17 adab seorang guru. Yang pertama, ihtimal, banyak sabar menanggung kesusahan. Apalagi dalam mentarbiyah, mendidik para murid-muridnya. Menyandang, ihtimal tu menyandang, maksudnya banyak sabar menanggung kesusahan. Jangan sadikit-dikit marah, sadikit-sadikit pusang, sadikit-sadikit artinya basasarik lawan muridnya. Itu. Urang bahari itu daripada sabarnya mendidik murid, murid nang kada sin dapatan tu nah, sabar haja sidin malajari, akhirnya jadi alim. Bahari tu di Makkah itu ada Syekh Mukhtar At-Tarid. Syekh Mukhtar At-Tarid ini nang maungkusi waktu sidin mangaji di Makkah itu Kiai Idris dari Bogor. Lalu Kiai Idris ini mangirim nang anak yang bernama Muhammad Ahyad untuk balajar ka Syekh Mukhtar At-Tarid ini. Syekh Mukhtar At-Tarid. Maka si Ahyad kecil ini tulak ka Makkah balajar kepada Syekh Mukhtar At-Tarid. 23 tahun balajar kada sin dapatan. Paribasanya Jurumiyah haja kada paham. 23 tahun. Ini hanya setahun 2 tahun handak ampih sekolah, marasa kada paham. Ada jua nang kawitan menyalahakan sekolahannya, ada jua menyalahakan gurunya lah, menyalahakan sistem pondoknya lah, menyalahakan metodenya lah. Ini Syekh Mukhtar At-Tarid itu seorang wali, mursyid tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah, baisi murid si Ahyad Bogor, baisi murid Muhammad Ahyad, 23 tahun kada sin pahaman. Akhirnya ujar si Ahyad, ujar si Muhammad Ahyad nih, ulun guru ai handak bulik haja sudah, ulun kada cagaran alim jua ulun nih sudah jua. 23 tahun Jurumiyah aja kada paham. 23 tahun. Mun wayah ini kira-kira pang lah kada pang, sabungul-bungulnya santri ada haja paham. Jaa Zaidun, Zaidun tahu ya padahal jadi fa'il. Takuni ha. Ini 23 tahun. Handak manyarah. Tapi nang ngaran guru ni urangnya sabar, manyandang santri belum dapat nih, nah kada pusang, kada sangkalan nang apa. Ujar si Ahyat Bugul, ujar si Mukhtar At-Tharid, ikam jangan bulik. Aku minta lawan ikam batahan 2 tahun haja nah. Lagi, 2 tahun lagi. Ini sudah 23 tahun, minta 2 tahun lagi, ganapakan 25 tahun. Ganapakan 25 tahun mangaji. Tadi aku jar sidin. Ikam kada usah belajar gin jar sidin, kada usah belajar. Ikam gaduhi anakku khidmat lawan sidin, jadi minta sidin 2 tahun tu khidmat. Dangari urang nang umpat belajar hadir, kada usah gin. Mutalaah kada usah, nang apa kada usah. Maasi. Nah, maasi si murid ni maasi. Ini intinya maasi 2 tahun. Ini disuruh batahan 6 bulan itu kada hakun. 6 bulan disuruh batahan dah hakun. Nini, 2 tahun, maka sudah 23 tahun. Ganapakan jar sidin 2 tahun. Hakun. Nah, selama 2 tahun tu, selama makhidmat lawan paguruan itu nah, khidmat mangabdi lawan guru tu nah. Nah, masukan, nang kaya memori itu nah, masukan, masukan, masukan. Akhirnya selama 2 tahun tu kitab-kitab nang pernah dipelajari dalam utak. Ini maasinya nitu. Mbah nitu begitu paguruan ni maninggal, siapa nang jadi khalifah pengganti Syekh Mukhtar At-Tharid tu? Syekh Ahyat Bugur nini. Murid-murid nang pintar-pintar dulu belajar pang jadi lawan Syekh Ahyat Bugur ni pulang. Belajar. Dan Syekh Ahyat Bugur ini murid-murid sidin terkenal kealimannya. Di Barabai, Tuan Guru Ahmad Mukni, kuitan guru di Gampa, tu murid Syekh Ahyat Bugur. Di Martapura, Syekh Anang Sya'rani, murid Syekh Ahyat Bugur. Di Bangil, Guru Syaroni Abdan, murid Syekh Ahyat Bugur. Di Makkah, Syekh Yasin Padang, murid Syekh Ahyat Bugur. 23 tahun kada paham. Ini mangaji aja 2-3 tahun kada paham, ampih. Handak babini haja. Ya, nang kada dapat sama sekali ini tuh. Nang sayangannya nih sudah 6 tahun sakulah disuruh betahan setengah tahun, ada aja handak ampih jua. Jadi nangapa? Nah, itu kisah di lain pang itu. Nah, di guru ni sandang ai, sabar ya lawan santri macam-macam tuh. Doakan aja inya, doakan. Yang kedua, adab guru tuh lambat marah. Lambat marah. Jangan sedikit-dikit basasari, apalagi saat menyumpahi, jangan. Nah, itu adab seorang guru, lambat marah. Bukan kada bisa marah lah. Ini kalimatnya lambat marah, bukan tidak bisa marah. Karena apa? Karena ujar Imam Syafi'i, "Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar." Siapa dituntut marah, falam yaghdab, maka inya kada marah, fahuwa himar. Itu sama himar, bungul artinya. Ini pantas untuk dimarahi, pantas untuk disariki, kada sarik, kada marah, salah nitu. Jadi dilihat kaya apa Rasulullah tuh dalam menghadapi para sahabat. Rasulullah itu kalau untuk terkait pribadi, Nabi kada sarik. Tapi bila sudah melanggar hukum Tuhan, melanggar syariat Tuhan, Nabi itu orang nang pertama marah. Dan bila sidin marah, kadada waninya lagi tu nang mambilaakan tu. Bila Nabi itu sudah marah, kada waninya lagi nang mambilaakan siapa. Biar orang dekat sidin. Bahkan sidin baucap, "Lau anna Fatimah binta Muhammad saraqat laqata'tu yadah." Seandainya Fatimah tu nah, anak Muhammad, disambat sidin, mencuri, kupotong tangannya, jar sidin. Daripada tegasnya Nabi tu. Amun sampat anak sidin mencuntan, kada marah sidin, kada mahukum, salah sidin. Tegasnya baginda Nabi tu. Nah, sama santri jua, bila melanggar peraturan nang kalau terkait pribadi haja masih kawa dimaafkan. Tapi kalau sudah melanggar hukum Tuhan nang parah, nang fatal, nah itu mesti dihukum, mesti ditindak agar ada efek jera. Bukan artinya guru tu marah karena sidin benci, tapi marah guru tu karena sidin sayang. Nah, nitu. Nomor tiga, duduk dengan haibah atas kelakuan yang tetap serta menundukkan kepala. Itu adab guru tuh, duduk tenang. Nah, ini jangan guru nang artinya nang apa, duduk nang gerasak-gerusuk. Dilihat kada nyaman, urang malihat pun asa, ya tuh, ya apa itu guru duduk, apalagi duduk bajungging-jungging misalnya, apa, tanang duduk itu adab seorang guru ketika mengajar lah, ketika mengajar. Tanang. Jangan santri dikiau sini, santri sikung, santri sikung, urutakan aku sambil baurut sambil maajar, napa? Misalnya ada tuh. Salah jua nitu. Yang keempat, meninggalkan takabur atas sekalian hamba Allah Ta'ala, kecuali terhadap orang yang zalim karena menegah dari kezalimannya. Jadi guru jangan takabur, jangan marasa harat daripada murid-muridnya. Bahkan pandang saurang nang ini jadi kaini berkat murid-murid surang. Aku tabaca kitab nini berkat murid-murid. Seandainya saurang kada bamurid, tabaca lagi kitab, pikirakan dah. Nah, seandainya saurang kada bamurid, tabaca lagi kitab. Tamutalaahi lah kitab. Itu jelas itu sudah. Kada berkah murid lah. Jadi jangan marasa harat. Oh, murid ni berkahku. Mun kada aku, kada nang beberkahnya di sini. Nah, salah, sumbung tu. Habib Umar bin Hafid, sidin tu setiap dakwah ribuan, bahkan ratusan ribu nang hadir. Jadi takuni urang, "Kayapa perasaan pian, Bib?" Ujar Habib Umar, ujar sidin, "Di hatiku kadada marasa aku lebih baik daripada mereka nang hadir tuh. Malahan aku," jar sidin, "berharap keberkahan dari pandangan mereka nang hadir. Kalau aku," jar sidin, "hati nih marasa harat daripada hadirin hadirat nih tuh, kututup pengajian, aku di rumah aja untuk membersihkan hatiku." Karena apa? Karena hati masih rigat, masih kotor dengan takabur, dengan perasaan harat tadi pada orang lain. Nah, jadi seorang guru jangan marasa harat, jangan marasa hibat daripada murid-muridnya. Itu adabnya tuh. Sakira berkah nang dibacaakan itu, berkah nang dibacaakan. Lawan bila hati tu randah, banyu tu kan tu apa turun ka randah tuh. Nah, anugerah Tuhan itu turun ka hati nang paling randah. Waktu kita membaca kitab nih, kita marandahakan diri kita. Nah, pahaman-pahaman tu bisa Allah turunakan tu. Nang kada pernah kita dengar dari guru-guru kita, nang kada pernah kita dengar dari penjelasan-penjelasan sewaktu kita belajar, timbulan pahaman-pahaman itu. Tu Allah langsung beri. Ka hati tu, bila kita hati bahantak. Ya, pengasuh di Gampa tu dipasani abah sidin kan, Tuan Guru Ahmad Mughni, ujar abah nang abah, bila engkau berada di satu majelis, pandang dirimu paling hina, paling hina ura-ura nang hadir. Nah, nang itu sakira napa? Paling hina, paling rendah. Nah, sakira apa? Sakira terhindar daripada takabur tadi. Yang kelima, memilih tawadhu, yakni merendahkan diri pada perhimpunan urang banyak dan pada majlis urang banyak. Ini menahapi daripada nang keempat tadi. Bila kada merasa takabur, kada merasa takabur, nah, masukakan tawadhu. Tawadhu itu napa? Tawadhu nitu nang nyaman haja, tawadhu nitu manyadari hakikat diri nang sabujurnya. Itu tawadhu, manyadari hakikat diri nang sabujurannya. Hakikat diri pertama hina. Lah. Jadi kita ni sadar hakikat diri kita hina karena tercipta dari air mani yang hina. Kamana-mana membawa najis yang hina. Dan kaina kita bila mati menjadi bangkai yang hina. Jadi diri kita ini hina, berawal dari yang hina, kemana-mana itu membawa yang hina dan akan kembali menjadi bangkai yang hina. Urang tu bungas nang kaya apa haja, bila mati dipatak urang. Kalau urang Islam, ada penghormatan kepada jenazah, dibungkus, dimandii, dikafani, disembayangakan, dipatak. Amun agama lain dibakarnya. Ayo, adalah, "Wah, bungas banar si anu nah, anakku bungas banar, sayangnya dibakar." Kada, agama lain ada nang dibakar. Ayo, bungas kaya apa haja tetap bakar urang. Agama lain itu. Kan. Karena hina, dianggap urang hina. Ada handak urang mempertahankan, ada handak urang menggaduh lagi, bisa jadi bangkai nitu. Nah, itulah hakikat diri kita hina. Nah, bila kita sadar hakikat diri kita hina, kita banyak di makam tawadhu. Banyak di tawadhu. Sehingga buktinya napa? Bila dihina urang, kita kada tersinggung. Karena memang aku hina. Napa aku tersinggung? Aku ni hina. Nah, jadi urang tawadhu itu kada panyinggungan. Nah, bila panyinggungan, tu sumbung ngarannya. Hakikat diri, napa lagi hakikat diri? Jahil. Innahu kana zaluman jahula. Manusia ini jahil. Nah, jadi urang nang tawadhu itu urang nang manyadari hakikatnya bodoh, karena nang alim, nang bailmu nitu Allah. Jadi urang nang tawadhu, inya marasa jahil, marasa bodoh, kada segan untuk selalu hadir ka majelis ilmu. Lihati urang nang marasa alim, marasa pintar sudah. Berat hadir ka majelis ilmu. Malahan inya bila nang ada guru pembacaan tu datang ka langgar, ka kampung tu, inya duduk tu handak manilai narai. Manilai banyak nih data. Handak manilai kayapa guru nang ceramah nang ini, kayapa guru nang bebacaan nang ini. Walau bila kena kada pas lawan sidin tu, mangaritik ha lalu tu. Kada tahu saurang nang kada tahu. Man qalla ilmuh katsura i'tiraduhu, siapa sedikit ilmunya banyak lalu maitirat urang. Nabi menyuruh menuntut ilmu mulai buaian sampai liang lahat. Nolak. Napa lagi hakikat diri, napa lagi hakikat diri, napa? Ha? Ad-dha'fu, lemah. Khuliqal insan dha'ifa. Manusia diciptakan lemah, tu hakikat diri kita lamah. Jadi nang ngaran urang tawadhu tu ketika inya baamal baibadat, inya sadar aku ni lamah, amun kada ditulung Tuhan aku kada kawa, kada kawa sembahyang, kada kawa tahajud, kada kawa membaca Quran, kada kawa bazikir, kada kawa hadir ka majelis ilmu. Aku lamah pang mun kada Tuhan manulungi. Nah, jadi amunnya sadar inya ditulung Tuhan, di mana masuknya sumbung? Ayo, di mana masuknya sumbung? Urang nang sumbung dengan amal ibadahnya karena inya marasa inya nang baamal baibadat, lalu sumbung. Amun saurang haja kada marasa saurang nang baibadat, saurang haja ditulungi urang, di mana masuk jalannya sumbung? Kada saurang. Nah, jadi nang sumbung tu masuk karena marasa saurang, marasa memiliki. Coba lihat tukang parkir tuh. Tuh, takuni buhan tukang parkir tuh. Ya, adalah sumbung, banyak sepeda motor nang dijagaakannya. Adalah sumbung, motor nang dijagaakannya, sepeda motor nang banyak, kada sumbung inya. Karena inya sadar nih sepeda motor urang. Sepeda motor urang. Dan bila hilangan tunggal butingan kada sakit hati kada inya. Diambil urang tunggal buahan sepeda motor, kada sakit hati, himung lagi inya. Jadi sumbung tu karena marasa saurang, marasa mampu, marasa memiliki. Nah, jadi amun kita sadar hakikat diri kita ini lemah, kada timbul lagi sumbung. Nah, kemudian hakikat diri kita ini, berataan kita ini beisi al-faqru, fakir. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah. Hai manusia, kalian tu fakir, kalian tu berhajat kepada Allah. Nah, karena itu ya kita disuruh berdoa. Kan, tanda kita ni berhajat kepada Allah, tanda kita ni parlu lawan Allah. Jadi Allah Ta'ala itu, Pak, sarik banar lawan hamba, lawan hamba nang kada mau berdoa, sumbung banar jar Tuhan. Inya kada bahajat lawan diaku, kada parlu lawan aku. Sarik Tuhan. Tuhan sarik lawan manusia-manusia nang kada mau berdoa. Karena itu tanda kesumbungan, tanda kada parlu lawan Tuhan. Nah, itu sariknya Tuhan. Tapi Tuhan cinta dengan hamba-hambanya nang berdoa. Karena menunjukkan bahwa hamba ini baandak di makam tawadhu, dia menampakkan bahwa dia tu hina, nah, berhajat kepada Allah, nah, mengemis, nah. Jadi berdoa tu kada lagi kita handak dikabulkah kadakah, kada usah mikirakan itu lagi. Ketika kita berdoa, kita menampakkan kita ni fakir, berhajat kepada Allah, Allah cinta sudah lawan kita, Allah senang sudah lawan kita. Maka Allah tu bila sudah cinta, napa nang dikahandaki hambanya, bari sidin, hadangi ha waktunya. Hadangi haja waktunya. Nah, itu ampat sifat hamba tuh. Bila kita baisian ampat macam nitu, tawadhu tuh. Nah, seorang guru kaya itu. Seorang guru kaya itu. Nya merasa dirinya hina. Jangan merasa diri mulia. Hatta dari murid-murid saurang gin. Kita kada tahu. Aba'ukum wa abna'ukum la tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kita kada tahu. Mungkin di antara orang nang kita lajari, ada nang kedudukannya lebih mulia di sisi Allah daripada kita. Nah, dan berapa banyak guru-guru hebat nang melahirkan murid-murid nang hebat. Bahkan secara martabat lebih tinggi murid daripada guru. Contoh ke Syekh Hammadud Dabbas. Hammadud Dabbas punya murid Syekh Abdul Qadir Jilani. Contoh lagi Sayyidi Al-Imam Abdussalam bin Mashish Al-Hasani punya murid hebat, Sayyidi Abul Hasan Syadzili. Kan? Ya, berapa banyak murid-murid nang lebih tinggi makamnya, lebih tinggi derajatnya di sisi Allah daripada paguruannya. Guru Sekumpul tuh. Sidin baisi pajulakan Saman Mulia, si Saman Bujang. Si Saman Bujang. Jadi Guru Saman Bujang ini, disebut bujang karena sidin memang umur 50-an labih, 60 kah hanyar kawin. Nang diambil bini sidin anak kawan sidin, Guru Salman Jalil. Nah, itu anak sidin ada bebinian, diambil bini oleh Guru Saman Bujang ini. Nya Haji Mulia tu bisi anak Muhammad Saman, bisi anak Hajah Masliah. Nah, Hajah Masliah itu mama oleh Guru Sekumpul. Nah, jadi Guru Saman Mulia ini paranahnya kan pajulakan dari Guru Sekumpul. Jadi nang membimbing Guru Saman Bujang ini, nang membimbing Guru Sekumpul tu Guru Saman mulai sekolah di Darussalam. Guru Saman ini 25 tahun di Makkah. 25 tahun di Makkah. Jadi nang ngaran Alfiyah nitu nang mulai bebalik kawa sidin bebalik, malajarakan Alfiyah tu bebalik. Alfiyah tu 1000 bait syair. Kita belajarnya haja lucut manamatakan. Sidin hafal. Alfiyah tu hafal sidin. Nah, mulai awal sampai akhir, kena mulai akhir sampai awal pulang. Nah, muhaddis, ahli hadis itu sidin 6 tahun belajar hadisnya. Jadi Makkah tu 6 tahun belajar hadis saja khusus. Tapi kenapa sidin kada maajar hadis di Darussalam tuh? Karena menghormati guru nang lebih tuha, yaitu Syekh Anang Sya'rani. Guru Anang Sya'rani itu muhaddis karena khalifah daripada Syekh Umar Hamdan. Nah, jadi karena menghormati guru nang lebih tuha, lalu Guru Saman Mulia ini kada mau maajar hadis di Darussalam. Padahal muhaddis urangnya 6 tahun khusus hadis saja, belum ilmu-ilmu lain tuh. Ya jumlahnya sidin mengaji di Makkah tuh 25 tahun. 25 tahun. Bayangkan. Nah, jadi Guru Sekumpul tuh di bawah, dibimbing sidin tuh mulai sekolah, mulai ibtidaiyah, mulai sanawiyah. Tapi di penghujung akhir hidup sidin itu, sidin datang anu nang ading Hajah Masliah. Ujar Guru Saman, "Masliah, artinya aku mamahabari ikam aja, saya kira bersyukur nah, saya kira bersyukur." Secara zahir, jar Guru Saman, Zaini, si Anang tu muridku, aku melajarinya, aku ni gurunya. Secara zahir. Tapi secara batin, secara ilmu batin, aku ni murid inya. Guru Saman aja pajulakan, pajulakan, paguruan pulang. Maakui. Anu Guru Sekumpul tu. Maakui dan belajar. Belajar. Karena waktu bahada betamu Guru Bangil tu, Guru Sekumpul, Guru Saman, ini betiga tu baangkat bedangsanak dunia akhirat. Guru Saman, Guru Bangil, Guru Sekumpul, berarti ada gambar nang betiga tuh. Ada di kantor tu jua gambar, ada tu betiga, Guru Saman, Guru Bangil, Guru Sekumpul. Tu baangkatan dangsanak dunia akhirat tuh. Nah, padahal, jadi waktu belajar dan Guru Bangil tu, jadi Guru Bangil tu melajari ke Guru Sekumpul, lalu pas Guru Saman handak umpat belajar ilmu nang masalah batin nih, jar Guru Bangil, "Ikam belajar udah si Anang haja." Ya belajar Guru Sekumpul haja, disuruh hakun, caka urang sumbung kada mau belajar. Napa belajar anu anak kemanakan, murid ha pulang, anum ha pulang pada seorang. Ayo. Nah, tapi kan urang tawadu, belajar aja. Bayangkan sulit ini. Dalam kitab Mukhtarul Ahadits lah, ujar Nabi seorang tuh, paling zuhud manusia terhadap urang alim itu adalah aqaribuh, keluarganya. Paling zuhud tu artinya paling menjauhi, paling anti untuk belajar, untuk mengambil manfaat, untuk menuntut ilmu kepada keluarganya tuh paling anti. Itu Nabi yang madahi, Nabi itu keluarganya. Jadi jangan aneh kalau ada tuan guru, kalau ada orang alim, nang keluarganya tuh kulir belajar, kada mau hadir tuh memang sudah dari Nabi kayak itu. Hanya orang-orang pilihan Tuhan nang kawa menerobos nitu, menembus nitu, disebut khawarik ngarannya, menyalahi sudah. Nah, menyalahi adat sudah nitu. Menyalahi kebiasaan, menyalahi kebiasaan tuh orang-orang pilihan aja. Api kebiasaan itu membakar, orang-orang nang pilihan kayak Nabi Ibrahim, api dingin tuh pilihan, pilihan. Nah, jadi dari Nabi itu hadis ada, dalam kitab Mukhtarul Hadis itu ada. Jadi kada usah aneh kalau para santri sekalian nang setumat lagi nih mungkin handak terjun ke masyarakat, kena buka pengajian, buka apa untuk, lalu ada dari keluarga nang menentang, ada dari keluarga nang kada mau hadir, biasa aja nih, itu kada apa-apa. Karena dukungan keluarga itu kada jadi patokan, kada jadi patokan. Nabi pun siapa nang menentang Nabi, siapa nang paling menentang Nabi, siapa? Hah? Abu Lahab. Tuh siapa Abu Lahab tuh? Paman Nabi. Biasa aja. Nah, jadi masalah. Nabi itu banyak baisi paman. Nabi itu banyak baisi bibi. Tapi nang baiman lawan Nabi itu dari paman-paman Nabi nang sekian banyak tuh hanya Hamzah dan Abbas. Banyaknya baisi paman. Hanya Hamzah dan Abbas nang baiman. Berarti di Aqidatul Awam, pian baik baisi tuh tarjamahnya tuh. Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza, ammatuhu Safiyatun dzatu ihtidza. Hamzah lawan Abbas tuh paman Nabi. Bibi Nabi siapa? Bibi Nabi siapa? Safiyah. Padahal banyak baisi, Nabi tuh banyak baisi bibi, cuma kanapa hanya Hamzah, Abbas, Safiyah nang disebut di Aqidatul Awam nih? Kenapa? Karena hanya nang bertiga itu nang disepakati beriman. Sisanya kada baiman lawan Nabi. Nah, di syair kita baca tadi nang di Aqidatul Awam nih. Jadi sini tarjamahnya ada, sanadnya ada di hujung nih nah. Sanad ijazahnya tuh. Adalah nang beri ijazah Aqidatul Awam, adalah? Nah. Suah kah beijazah di lain, suah kah? Ada suah. Hah? Hah? Jadi segera diamalakan ini. Jadi sanad itu sampai ke pengarangnya, sampai ke pengarang. Nang mengarang nih Sayyid Ahmad Marzuki, lain Marzuki kita lain. Tapi ada aja ngarannya sama, tasambung pulang sanad lawan sidin pulang, makin mantap nih tuh. Nah, jadi, nah, kemudian nang nomor 6, meninggalkan bergurau dan bermain-main. Nah, itu. Lalu napa aja guru-guru siapa tuh begaya, belucu-lucu. Nah, tuh kaina kita jelasakan tuh panjang libar segera, jangan maitirat lawan guru-guru nang lucu, guru-guru nang begaya lawan murid-muridnya. Itu ada penjelasan. Kaina insyaallah kita sambung. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وعلى سيدنا محمد في الآخرين. اللهم إنا، اللهم اغفر لنا أمة سيدنا محمد، وارحمنا أمة سيدنا محمد، واسترنا أمة سيدنا محمد، واجبرنا أمة سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك يقينا صادقا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مقبولا. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وأهلنا وولدنا وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتح لنا بخير وبالرحمة وبركة وبنعمة وبقوة وبالسلامة وبالصحة وبالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من الغلبة وقهر الرجال. اللهم عافنا من كل البلاء الدنيا وبلاء الآخرة، شر الدنيا شر الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله. تقبل الله منكم.